الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين معاشر المسلمين usikum wa nafsi bi taqwallah faqad muttaqun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la illa wa antum muslimun fatazawwadu fa inna khayra az jemaah Jumat yang berbahagia Salah satu masalah kehidupan yang mendapatkan perhatian panjang lebar di dalam ajaran agama kita agama Islam yaitu menyangkut harta kekayaan menyikapi harta mendapatkan harta dan membelanjakan harta. Quran yang biasanya membahas sesuatu masalah dalam batas-batas global, umum dan universal. Seperti tentang solat, tentang haji dan juga beberapa ibadah lain, Quran hanya menyentuhnya secara umum, sedangkan detail dan rinciannya disebutkan di dalam al hadis sumber hukum kita yang kedua. Tetapi ketika berbicara tentang harta Quran, justru banyak berbicara begitu rinci tentang waris, umpamanya Quran berbicara tuntas, peranan hadis dan ijtihad kecil sekali. Quran juga membahas tentang utang piutang dalam salah satu ayat terpanjang di surat terpanjang Al-Baqarah 286 secara detil bagaimana mencatat hutang menjadi saksi yang berhutang tidak boleh lupa hutang dan seterusnya kenapa tentu hanya Allah yang maha mengetahui sejak wahyu-wahyu turun kepada Nabi di kota Mekah selain petunjuk-petunjuk tentang meluruskan akidah tauhid juga di dalamnya ternyata juga syarat dengan pesan-pesan bagaimana menyikapi harta kekayaan. Di awal-awal beliau menyampaikan dakwah kepada masyarakat bahkan secara sembunyi-sembunyi. Beliau sempat mendapatkan reaksi kasar dari paman beliau sendiri yaitu Abu Lahab. Abu Lahab caci maki kerana dia merasa kaya dan dia merasa darah biru quran kemudian menurunkan wahyu di salah satu dari jawaban menyikapi terhadap kesombongan orang yang kaya yaitu Abu Lahab itu adalah pernyataan Allah ma aghna anhumaluhu wama kasab harta tidak bisa memberikan jaminan kemuliaan seseorang Harta tidak identik dengan kemuliaan. Banyak orang punya harta tetapi tidak punya kemuliaan. Harta juga tidak identik dengan kebahagiaan. Banyak yang punya harta juga tidak bahagia. Harta juga tidak bisa menjamin sampai kesehatan. Banyak pula yang hartanya banyak tapi juga tidak sehat. Harta adalah adalah tidak bisa memberikan jaminan keselamatan seseorang karena kemuliaan seseorang Al-Hujurat ayat 13 yaitu inna akramakum indallahi atqakum Kita temukan lagi beberapa surat yang turun di awal-awal beliau berada di kota Mekah memberikan isyarat-isyarat terkesan oleh kita bahwa peta dakwah, peta perjuangan Nabi di kota Makkah selain problem akidah yaitu kemusyrikan juga adalah materialisme yaitu pemahaman-pemahaman yang salah dari masyarakat yang mendewa-dewakan harta, mengkultuskan harta, mengukur kemuliaan dan kebaikan itu adalah dengan harta kekayaan sehingga ayat-ayat Uh, turun di Makkah sudah memberikan sinyal-sinyal, petunjuk-petunjuk, panduan sikap kepada Nabi dan kepada umat Islam. Kita perhatikan umpamanya saja di dalam uh, surat al-Maun. Dalam surat al-Maun, Allah Subhanahu Wa Taala bertanya siapa sebetulnya pendusta agama itu dalam surat itu Allah tidak menjawab pendusta agama itu penyembah berhala tapi justru Allah menjawab mereka yang membiarkan anak yatim terlantar dan tidak pernah menolong orang-orang miskin itu adalah yukazibu biddin pendusta agama dalam surat Quraish li'ila fi Quraisyin Allah memberikan gambaran memberikan gambaran bahwa potret ciri indikator sebuah masyarakat yang ideal pada waktu itu kota Makkah potretnya adalah at amahum minju wa amanahum min khauf yaitu masyarakat yang baik masyarakat yang ideal itu menurut Quran adalah masyarakat yang bebas dari rasa takut dan bebas dari rasa lapar masyarakat yang islami adalah masyarakat yang aman masyarakat yang kemudian juga sejahtera tidak ada kelaparan Kemudian selanjutnya dalam surat Al-Humazah kita temukan lagi Allah menyatakan wailun celaka itu orang-orang yang bagaimana yaitu allazi jama'a malaw wa addada yahsabu anna malahu ma ahdada yaitu mereka yang selalu disibukkan dengan mengumpul-kumpulkan kekayaan dan mereka mengira bahwa kekayaan itu akan kekal akan kekal hidup bersamanya dan kemudian dalam surat Al dalam surat Al-Kautsar Allah dalam surat At-Takasur Al-Hakum At-Takasur banyak menyelok, telah menyelaukan kamu membuat kamu silau dan lupa At-Takasur kesibukan kamu mengumpul-ngumpulkan kekayaan hatta zurtumul maqabir baru kamu sadar setelah kamu masuk kubur semuanya ditinggalkan Selanjutnya kita temukan lagi di dalam surat Wadduha. Dalam surat Wadduha Allah mengisyaratkan janji kepada Nabi janji ini bisa juga berlaku kepada umat Nabi yaitu walal akhiratu khairul lakaminal ula wala sawfa yu'ti karabbuka fatardo Hari esokmu akan cerah, akhiratmu lebih indah, masa depanmu akan baik dan Allah akan terus memberikan nikmat kepadamu tanpa henti dan engkau akan senang dan bahagia. Fatwarda dengan nikmat itu ada dua pesan yang disampaikan oleh Allah untuk meraih hari esok yang baik, masa depan yang indah, nikmat akan lestari adalah faamal yatim, falatakar jangan sekali-kali kau sakiti anak yatim dan yang kedua wa ammasa ilah falatanhar jangan sekali-kali kau usir orang yang minta-minta. Kita perlita lihat lagi dalam surat Al-Lail. Allah memberikan memisahkan antara man'a wa taqa, orang yang banyak memberi dia akan diberikan kemudahan dalam segala urusan, tapi disebutkan sebaliknya wa dan barang siapa yang kikir tidak memberi, ia akan diberikan berbagai macam kebuntuan dan kesulitan surat Al-Balad tentang negara Allah menyatakan wa ma adro kamal akabah sebetulnya esensi dan substansi perjuangan orang Islam itu apa? Quran menjawab fakur akabah au it'amun fi yaumin di maslubah esensi dan substansi perjuangan seorang muslim itu adalah membebaskan orang-orang dari kezaliman, dari keteraniayaan dan yang kedua membebaskan mereka dari kefakiran dan kelaparan Inilah dalam surat al dan masih banyak lagi surat-surat ayat yang sejak turun di Mekah Allah sudah mengisyaratkan memberikan panduan sikap kepada Nabi peta dakwah Makkah adalah ternyata bukan hanya politisme kemusyikan tapi juga adalah materialisme yaitu yang selalu mendewa-dewakan harta kekayaan mereka yang berbuat apa saja untuk harta kekayaan yaitu mereka juga sudah merasa mulia karena kekayaan itulah yang diluruskan oleh wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak di kota Makkah selanjutnya Quran menyebutkan harta kekayaan itu adalah milik Allah semuanya adalah milik Allah lillahi ma fis samawati wa ma fil kepunyaan Allah semuanya yang ada itu tapi Islam mengakui hak-hak individual yaitu pertama harta yang ada pada diri kita di manusia pertama itu adalah sepenuhnya anugerah dari Allah silahkan kerja yang sama rajin yang sama cerdas yang sama tapi rezeki bisa berbeda-beda kenapa Allah yang punya aturan Allah lah yang memberikan rizki kepada mereka yang dikendaki dan Allah yang mengambil rizki kekayaan dari orang yang Allah kendaki. Sebagai anugerah dari Allah, maka kita wajib syukur dengan kekayaan yang Allah berikan kepada kita. Selanjutnya Quran mengajarkan bahwa harta kekayaan yang ada pada diri kita itu adalah amanah, titipan dari Allah Subhanahu wa taala yang harus kita pertanggungjawabkan. Semakin banyak harta yang kita rasa miliki, maka semakin panjang hisab dan proses pemeriksaan kepada kita. Semakin banyak kekayaan, semakin panjang proses perhitungan-perhitungan di Yaumil Qiyamah nanti. Harta adalah merupakan amanah sebagai amanah kita harus mampu memposisikan diri kita dengan ke kekar harta kita sebagaimana petugas parkir yang sewaktu-waktu ketika motor atau mobilnya diambil oleh yang punya harus siap dan ridho begitulah menyikapi harta kekayaan kita yang kemudian rugi yang kemudian hilang yang kemudian karena musibah dan Allah berulang kali menyatakan yang, bajadi, yang menjadi milikmu yang sebenarnya adalah apa yang kau berikan Selanjutnya harta kekayaan itu menurutkan adalah ujian. Semakin besar kekayaan kita, semakin tinggi dan besar ujian yang Allah berikan kepada kita. Dan Nabi pernah menyatakan, umat para nabi terdahulu diuji oleh Allah dengan berbagai macam ujian, berbagai macam cobaan dan ujian terberat bagi umatku adalah harta kekayaan. Demi Allah kata Nabi saya pernah tidak pernah khawatir umatku hancur karena miskin, tapi justru aku khawatir umatku justru ketika mereka kaya. Harta adalah merupakan ujian dan selanjutnya ini yang harus kita sikapi dan harus kita yakini dan harus kita amalkan. Harta itu harus menjadi bekal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di satu sisi, Islam mengajarkan kepada kita harus punya semangat bekerja. Tapi di sisi lain kita juga harus bijak semangat memberi, berbagi dengan orang lain. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diutus untuk bukan untuk menjadi pedagang, tapi beliau diutus untuk menjadi nabi dan rasul. Tapi dari 62 tahun beliau hidup beliau di hidup Makkah dan di Madinah, 50 tahun beliau adalah sebagai pembisnis, cuma 22 tahun beliau sebagai nabi dan sebagai rasul. Kenapa? tentu bukan sebuah kebetulan tapi ini adalah sebuah pembelajaran dan keteladanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh yang begitu indah tentu saja ini adalah kehendak Allah adalah iradah Allah subhanahu wa taala sejak enam tahun beliau sudah mandiri pekerjaan yang beliau kerjakan pekerjaan yang tidak populer kuli menjadi sejak 8 tahun menjadi kuli pengembala kambing kepunyaan orang kaya Sekali lagi bukan penghinaan dan bukan kebetulan Tapi inilah adalah sebuah pelajaran Tidak ada pekerjaan yang hina bagi agama Islam Sepanjang benar menurut agama Tentu saja juga benar Menurut aturan berbangsa dan bernegara Itu adalah mulia Makanya kerja adalah ibadah Kerja adalah amal soleh Kerja keras adalah kifarat penghapus dosa Kerja keras adalah jihad Dan sejumlah janji-janji Allah Pujian-pujian Allah kepada mereka yang rajin Mencari nafkah 12 tahun beliau sudah menjadi pedagang yang ulat dan meda, pedagang yang ulat ke Syam, ke Syria dan Mekah. Dan 24 tahun beliau menjadi pedagang yang sukses. 25 tahun beliau melakukan sebuah sinergi yang strategis, yaitu bersinergi. bersinergi antara sosok pribadi yang memiliki kemampuan kepiawian di dalam bisnis dan pemilik modal yaitu Siti Khadijah. Oleh kerana itulah ketika beliau Memimpin rumah tangga, diangkat menjadi Nabi dan Rasul, sampai beliau menjadi pemimpin de facto menjadi pemimpin di, sampai di Kota Madinah, beliau tidak pernah meminta untuk kepentingan dirinya, tapi beliau selalu memberi, dan itulah yang dicontohkan oleh para sahabat, yaitu berusaha memberi dan memberi harta kekayaan yang kita kumpulkan belum tentu menjadi milik kita, belum tentu menjadi rizki kita. Apa yang ada di garasi, apa yang ada di bank, apa yang ada di posito, semuanya kita tinggalkan. Oleh kerana itu kita harus berfikir mana kekayaan kita yang bisa kita bawa setelah kita meninggal dunia. Yang bisa kita bawa adalah yang sempat kita infakan, yang sempat kita sedahkan, yang sempat kita berikan untuk menolong orang lain sejak seseorang itu berada di sejak kalau di alam barzah kita sebut alam kubur orang-orang sudah mampu menikmati kekayaan yang menjadi harta wakaf dan orang sudah merasa menyesal sedih karena harta kekayaan yang ditinggalkannya tidak ada sedikit pun yang menempel menjadi harta wakaf dan orang sudah merasa tersiksa berat sejak di barzah di kuburan sejauh sebelum kiamat kenapa karena harta kekayaan yang ditinggalkan menjadi sumber sengketa pertengkaran ahli warisnya. Wa na'udzu billahi min Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu membimbing kita. Kita berusaha menghimpun harta kekayaan bukan untuk ditinggalkan tapi untuk kita bawa untuk kehidupan di akhirat yang kehidupan di akhirat nanti setelah kita dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa. أقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. <applause> الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين معاشر المسلمين أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فتزودوا فإن خير الزاد التقوى جماعة جمعة yang berbahagia Kita diperintahkan untuk melaksanakan ibadah. Tugas hidup kita menurut Quran adalah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibadah yang diperintahkan oleh Allah selain harus dilakukan oleh fisik kita, oleh lidah kita, oleh hati kita, tapi juga jangan lupa ibadah itu juga harus diwujudkan dalam bentuk ibadah ma, ibadah harta kekayaan. Oleh kerana itulah Islam mengatur berbagai macam aturan supaya kita dapat melaksanakan aturan-aturan yang berkaitan dengan pemberian harta kepada orang-orang yang memerlukannya atau untuk kepentingan-kepentingan agama dan kemanusiaan. Allah memberikan jaminan berulang kali dinyatakan dalam hadis kunci dalam Al-Quran begitu juga pesan-pesan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam harta yang diberikan tidak akan menimbulkan kemiskinan tidak pernah ada orang miskin gara-gara infak dan sedekah belum pernah ada orang pembisnis yang bangkrut gara-gara zakat tidak pernah ada orang menjadi sial gara-gara majak memberi orang lain Allah memberikan memberikan janji dalam hadis kursi Anfik, unfik, keluarkan hartamu itu untuk kepentingan agama, aku yang tanggung jawab mengembalikannya." Kita harus yakin janji Allah adalah bukan janji kita. Janji Allah adalah pasti eh, dikabulkan. "Keluarkan zakatmu, kalau tidak aku yang akan mengambilnya." Silakan hartamu tidak dizakatkan, tapi Allah punya hak untuk mengambilnya karena itu adalah kepunyaan Allah Subhanahu wa taala sejumlah janji dinyatakan bahawa dengan harta, dengan zakat, dengan infak, dengan sedekah itu bisa menjadi tawassul. Perantara, kalau doa ingin dikabulkan, perbanyak infak dan sedekah. Kalau hidup ingin tenteram dan tenang dan bahagia perbanyak infak dan sedekah, bahkan kalau sakit ingin sembuh juga infak dan sedekah, kalau ingin mendapat magfirah ampunan dari Allah perbanyak infak dan sedekah, kalau rumah tangga ingin sakinah mawaddah warahmah perbanyak infak dan sedekah, kalau ingin menjadi kekasih Allah perbanyak infak dan sedekah, kalau hidup ingin selalu sukses, ingin dibimbing Allah, disertai oleh Allah, Allah, dikawal oleh Allah, perbanyak infak, perbanyak sedekah. Kita harus percaya Karena ini adalah pesan-pesan Allah dalam firman-firmannya dan pesan Rasulullah yang mustahil bohong. Kita tidak boleh ragu dengan janji itu. Begitu kita ragu-ragu, pada saat itu iman kita sedang tergoda, iman kita sedang dalam keadaan rusak. Oleh itu, yakinlah apa yang kita berikan tidak akan mengurangi kekayaan kita. Justru begitu dikeluarkan, begitu Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan penggantinya, begitu dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan bimbingan dan pimpinan kepada kita tidak takut tidak takut dan tidak malas untuk bersidgah dan berinfak jadilah manusia-manusia yang selalu siap memberi wa mimma razaqnahum yunfikun ketakwaan kesolehan tidak cukup dengan iman yang mantap salat yang berkualitas tetapi juga harus disertai selalu siap berbagi dengan orang lain. Orang minta ke rumah kita, Nabi menyatakan dia saat itu adalah mendatangkan rizki kepada kita. Ketika dia pulang dari rumah kita, maka itu adalah menghapuskan dosa-dosa kita. Dengan infak dan sedekah, pintu aras akan seolah-olah terbuka. Ribuan malaikat setiap hari turun ke bumi. Menurut hadis Bukhari, hanya mendoakan orang-orang yang infak ratusan malaikat berdoa ya Allah berkahi orang-orang yang infak dan sedekah pada hari ini ya Allah ampuni semua dosa dan kesalahan hamba-hambamu yang infak dan sedekah pada hari ini kalau ingin didoakan oleh ratusan malaikat tiada hari tanpa infak dan sedekah. Kalau kalau ingin harta kita menjadi barokah, manfaat, maslahat, sehat dan taat kepada Allah, perbanyaklah infak dan sedekah. Dan untuk infak dan sedekah, kita punya kewajiban untuk bisa mendapatkan kekayaan dengan kerja yang halal, sebab tidak ada infak, tidak ada sedekah dari rezeki yang diperoleh secara haram. Allah Subhanahu wa taala sudah berulang kali berjanji hingga sepenuhnya kita yakin bahwa janji Allah pasti dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya sudah terlampau banyak dalam sejarah memberikan pelajaran kepada kita. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat alahya minhumul amwat. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أهلك أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا في فلسطين وإخواننا في بلادهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين يا الله يا رب العالمين